Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg mloog txhua leej txhia tus, zoo siab hnub no peb rov qab tau los mus sib ntsib nyob rau hauv YouTube no dua thiab. Nyob rau hnub no twb yog nyob rau hnub tim 27 lub 8 hlis xyoo 2019. Nyob rau hnub no rov qab los mus ntsib nrog rau kuv Tub Mas dua thiab. Nyob rau hnub no kuv yuav los mus tham pem thiab tham xov xwm pub rau peb sawv daws tau mloog li yav tas los thiab. Nyob rau ob peb hnub tas los no ces nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas ntuj kuj los los nag kawg nkaus. Thaum ntuj los nag zoo li no lawm tsis hais yog nyob rau sab qaum teb, sab nruab nrab teb mus rau sab qab teb, nyob rau qee thaj tsam los hais tias qee suam ntawd mas ntuj yeej los nag sib lias tiv txog li ntawm peb plaub hnub uas yog tuam tsam nag. Nyob rau sab nruab nrab teb mus rau sab qab teb kuj muaj ntau qhov chaw kawg nkaus uas yog tau raug rau dej nyab. Xws li yog nyob li ntawm tej thaj tsam los hais tias tej suam uas yog qis zog thiab nyob raws rau cov ntug dej loj uas yog tej qhov ib nyuag qis zog, ces thaum ntuj los nag ntev zoo li no lawm ces tej dej nag ntawd ntau thiab ces tej qho uas yog ua tawv taws los yog tej qho qis zog ntawd ces nws cia li muaj dej teev. Ho nyob raws rau tej ntug dej loj tej ces tej zej tej zos uas yog nyob qis zog ces thaum muaj ntuj los nag zoo li no ces tej dej loj ntawd cia li phwj los mus ua rau dej ntau no los mus nyab rau tej zej tej zos, los mus nyab rau lawv tej qoob tej loo nyob raws rau tej ntug dej. Tsis tas li no los lawv tej pas ntses lawv ua raws rau tej ntug dej, lawv yug ntses raws rau tej ntug dej tej ces ua rau lawv tej ntses ntawd kuj dim tag piam tag, ua rau lawv tej qoob tej loo ntawd kuj piam tag uas yog muaj ntau kawg nkaus li thiab. Ces nyob rau nag hmo uas yog nyob rau hnub tim 26 tas los no ces nyob rau hauv koom saib xyuas huab cua ntawm teb chaws Los Tsuas ces lawv kuj tau los mus nthuav tawm ib tsab xov xwm txog rau cov huab cua nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas tias nyob rau ob hnub peb hnub tom ntej no mas tseem yuav muaj ntuj los nag ntxiv. Thiab nyob rau nag hmo ntawd ces lawv tau nthuav tawm txog rau cov niam dej loj uas yog nyob rau sab nruab nrab teb mus rau sab qab teb. Nyob li ntawm tej niam dej loj tej mas lawv yeej muaj ib co uas yog lawv los mus ntsuas hais tias tus niam dej ntawd uas yog nyob rau thaj tsam no los hais tias nyob ze rau phwb thij no, yog hais tias thaum tus niam dej ntawd nws nce siab npaum li no mas los hais tias nws txij npaum li no lawm ces nws muaj yog raws khej los hais tias nws muaj npaum li no npaum li no tias nws txog rau qhov phom sij los hais tias txog rau qhov sawv daws no yuav tsum tau ceev faj. Ces nyob rau nag hmo tas los ntawd ces lawv kuj tau los mus tshaj tawm txog rau ib co niam dej loj uas yog nyob rau sab nruab nrab teb mus rau sab qab teb ntawd hais tias nyob rau tej niam dej ntawd ces tam sim no uas yog dej kuj nce siab txog rau khej an tab lais los tias txog rau khej phom sij lawm ces kom sawv daws no yuav tsum tau ceev faj. Ces nyob rau nag hmo tas los no mas lawv los mus ntsuas nyob rau ntawm ntu dej uas yog lawv hu ua Xe Cam Phos thiab nrog rau Keeb Koj. Nyob rau ntawm ob ntu dej ntawm no ces nag hmo lawv los mus ntsuas xwb ces dej twb nce siab txog li ntawm 80, 44 mev. Nyob rau ob ntu dej ntawm no ces yog hais tias txog rau qhov phom sij los yog txog rau qhov an tab lais ces yog li ntawm 80, 50 mev. Ho nyob rau qhov lab vas phais los tias nyob rau qhov uas yog nws twb yuav txog rau qhov phom sij lawm kom sawv daws no yuav tsum tau ceev faj ntawd ces yog li ntawm 70, 50 mev xwb. Ces nyob rau nag hmo tas los ntawd mas lawv ntsuas ob ntu dej ntawd ces twb nce txog li ntawm 80, 44 mev ces twb yog ib qho phom sij lawm los yog tias twb muaj dej ntau txog rau khej uas yog phom sij lawm. Ces nyob rau nag hmo los mus rau hnub no mas raws li lawv soj ntsuam tej huab cua mas yeej pom tau tias nyob rau thaj tsam ntawd los tias khej ntawd mas yeej tseem yuav muaj ntuj los nag ntxiv, ces tej zaum tus ntu dej ntawd ces tej zaum tseem yuav nce siab tshaj li qhov ntawd thiab. Nyob raws rau tus niam dej Xes Meeb Fais ces los mus rau nag hmo ntawd ces lawv ntsuas dej twb nce siab txog li ntawm 19.14 mev lawm. Ho nyob rau ntawm khej los tias nyob raws rau tus ntug dej ntawd los yog tus dej ntawd no mas yog nyob rau khej an tab lais los tias qhov phom sij ntawd mas nyuam qhuav yog li ntawm 18.50 mev. Nyob rau ntawm Mab Ham Xais los yog tias nyob rau ntawm tus choj Xes Meeb Fais ces tam sim no ces dej yeej siab txog li ntawm 19.14 mev. Ho nyob rau qhov phom sij thaj tsam ntawd los yeej yog li ntawm 18.50 mev. Ces los mus rau tam sim no ces pom tau tias nyob li ntawm tej niam dej loj ntawd ces tam sim no ces nws twb nce siab tshaj li qhov lawv los mus ntsuas thiab qhov uas yog lawv ntsuas lawv pom tau tias nyob li ntawm tus dej ntawd mas yuav tsum siab txog li ntawm 18.50 mev no mas tab tom puv nkaus tus kwj los mus xwb, nws tsis muaj qhov phwj los mus nyab rau tej niam txiv tsoom lawv tej qoob tej loo li tias nws tsis phwj raws rau tus kwj deg ntawd, nws tab tom txaus nkaus ntim rau tus kwj deg ntawd los mus xwb. Tab sis mas los mus rau tam sim no uas yog tej dej ntawd nws twb nce siab txog li ntawm 19.14 mev no lawm ces nws twb siab yog li ntawm yuav luag muaj li 1 mev rau saud lawm. Ces nws yuav tsum phwj tus kwj deg los yog tias nyob rau ntawm tus kwj ntawd ces nws ntim tsis tag lawm ces tej dej ntawd yuav tsum tawm rau tom tej pem tej ces thiaj li yog ib qho uas yog muaj dej los mus nyab rau tej niam txiv yawg tsoom lawv tej liaj tej teb uas yog nyob raws rau tej ntug dej loj los mus phwj nyab rau tej zej tej zos uas yog nyob raws rau tej ntug dej loj. Ces nyob rau hauv lawv tsab ntawv xov xwm mas lawv tseem tau nthuav tawm thiab qhia paub ntxiv tias raws li kev soj ntsuam ntawm lawv koom saib xyuas huab cua ntawd mas pom tau tias nyob rau nag hmo uas yog nyob rau hnub tim 26 los mus txog ntua rau hnub tim 29 lub 8 hli uas yog yuav los txog no mas nyob thoob plaws rau hauv teb chaws Los Tsuas, tsis hais yog nyob rau sab twg li tseem yuav muaj ntuj los nag loj hlob nyob rau qee thaj tsam ntxiv thiab. Ces kom tej niam txiv yawm tsoom uas yog nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas yuav tsum tau ceev faj thiab kom paub txog hais tias nyob rau ob peb hnub tom ntej no los yog muaj ntuj los nag ntxiv thiab. Ces kom sawv daws no yuav tsum tau ceev faj, sawv daws no yuav tsum khaws nyias tej qoob tej loo los tias yuav tsum khaws nyias tej yam khoom dab tsi tsis hais yog tso nyob rau qhov twg, yog tias tso rau tej qho qis zog ces kom muab khaws rau tej qho uas yog kom siab, tsam ib pliag muaj ntuj los nag loj uas yog cia li los kab thas has ces ua rau dej los mus nyab ua rau yus yam khoom ntawd piam thiab. Txog rau kev mus los tej no los sawv daws yuav tsum tau ceev faj thiab tsis paub tias xyov av yuav pob los yog tias dej yuav los mus nyab kev ua rau choj tu tej mus tsis tau tej no los yeej paub tsis tau li, ces kom sawv daws no yuav tsum tau ceev faj thiab. Dhau qhov ntawd lawm kom sawv daws ho los mus raws mloog rau tej xov tooj cua uas yog lawv los mus nthuav tawm txog rau huab cua nyob rau hauv yus lub teb chaws los tias nyob rau ntawm yus thaj tsam ntawd, nyob rau ntawm yus lub nroog yus lub moos ntawd seb nws ho muaj dab tsi tshwm sim txawv txav los yog tias seb nyob rau hnub ntawd ne seb huab cua nyob rau ntawm yus lub moos los yog ntawm yus tej zej tej zos ntawd seb nws ho puas muaj qhov txawv txav li cas. Nyob rau hnub vas thiv los yog nyob rau hnub tim 25 lub 8 hli tas los no ces nyob rau ntawm lub zos Phu Ntxoom hauv xeev Xab Vas Nab Khej uas yog nyob rau sab nruab nrab teb ntawm teb chaws Los Tsuas ces ntuj kuj los nag loj kawg nkaus nyob rau hnub tim 25 tas los ntawd ces dej tau los mus nyab uas yog ntau qhov chaw kawg nkaus nyob rau ntawm lub zos no. Tam sim no uas yog nyob raws rau cov kev ntawd xwb ces dej twb nyab siab txog li ntawm 40 xees tis, ces nws kuj muaj ntau lub tsev kawg nkaus uas yog tau raug rau dej muab nyab ua rau tej niam txiv yawm tsoom ntawd ces lawv kuj tau sau lawv tej khoom ntawd mus nyob rau tej qho uas yog ib nyuag siab zog thiab lawv tej qoob tej loo uas yog kuj tau raug rau dej muab nyab uas yog ntau kawg nkaus li. Tsis tas li no thiab nyob rau hnub tim 25 los yog tias nyob rau hnub vas thiv tas los no nyob rau ntawm lub zos Cav Xam Maij, lub zos Cav Xam Maij no mas yog nws yog raug los ntawm lub pas dej tauv Nab Us plaub ces lawv tau muab tsib lub zos muab tshem coj los mus nyob tshiab rau ntawm lub zos Cav Xam Maij. Lub zos Cav Xam Maij no ces lawv nyuam qhuav muab tej niam txiv yawm tsoom ntawd muab tshem coj los mus nyob ntshe nyuam qhuav muaj li ntawm rau lub hlis nyob rau ntawm lub zos no ces lawv tau muab coj los mus nyob raws rau ntawm ib sab nta toj zoo li no. Ces nyob rau ua ntej ntawd ces ntuj kuj los los nag kawg nkaus li thiab los mus txog rau hnub tim 25 lub 8 hli ntawd ces av kuj tu los mus deb kawg nkaus li lawm. Nyob rau sab nram qab tsev ces av kuj tu los mus txog kiag li ntawm 1 mev, tshuav kiag li ntawm 1 mev xwb ces txog kiag rau lawv tej taw vaj taw tsev. Ces nyob rau hnub tim 25 lub 8 hli ntawd ces tej niam txiv yawm tsoom nyob rau saum lub zos Cav Xam muaj kwv yees txog li ntawm 100 tawm yig ntawd ces lawv thiaj li tau los mus tshaj tawm qhia rau tej nom tej tswv los yog los mus tshaj tawm rau tej nom tej tswv uas yog cov neeg muaj feem xyuam nyob rau thaum ub lawv tau muab lawv tej zej tej zos muab cov neeg no tshem los mus nyob rau saum lub zos saud, kom tej nom tej tswv ntawd tuaj mus nrog tej niam txiv yawm tsoom nyob rau saud sib tham sib tuav hauv seb yuav muaj lub tswv yim los mus daws zoo li cas. Rau qhov tias yog tam sim no yog tias lawv tsis tuaj mus sib tham uas yog nrhiav lwm txoj hau kev los mus daws tej niam txiv yawm tsoom saud tej teeb meem no tsam nyob rau tom ntej no los yog tias nyob rau tom ntej no ntuj los nag ces tsam ib pliag ua rau cov av ntawd tu los mus pob rau lawv tej zej tej zos los yog tias los mus pob rau tej niam txiv yawm tsoom nyob rau saud ces haj yam yog ib qho teeb meem yuav loj raug rau cov neeg nyob rau saud thiab. Yog li no nyob li tej teeb meem ntawd no los ces peb mam li ho caum saib rau yav tom ntej seb cov neeg uas yog muaj feem xyuam ntawd lawv ho yuav tuaj mus daws tej teeb meem no li cas thiab. Tsis tas li no los nyob rau ob hnub peb hnub no ces ntuj kuj los los nag kawg nkaus li lawm, nws kuj muaj ntau tsav ntau yam uas yog tau tshwm sim raug rau hauv teb chaws Los Tsuas. Ces peb cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau teb chaws Los Tsuas yuav mus dab tsi los sawv daws no yuav tsum tau ceev faj. Nyob rau hnub no ces kuv tsum muab tham pem los mus tso tseg txij li no xwb, yog tias nyob rau tom ntej pom muaj li cas no los kuv mam li rov qab muab coj los mus tham pem pub rau peb sawv daws tau mloog ntxiv. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab peb mam li sib cog mloog rau kuv zaj lus tham los tias kuv qhov xov xwm yuav muab tham tso tseg nyob rau tag kis los yog tias rau yav tom ntej. Sawv daws nyob zoo.